Nyob zoo nej cov phooj cov ywg, cov kwv tij Hmoob ib tsoom mloog nej txhua leej txhua tus, tsis hais tus nyob deb nyob ze, nyob rau qhov twg. Lub sij hawm no yog ib lub sij hawm uas peb nyob rau hauv vaj hauv tsev, nyob nkaum tus kab mob 19 nyob rau hauv vaj hauv tsev xwb. Peb kuj tsis tau tawm mus qhov twg, sawv daws kuj nyob hauv vaj hauv tsev. Yog li hnub no kuv yuav muaj ib qho nyuag xov xwm coj los piav rau peb tau mloog ua ke, laug caij laug nyoog kom peb txhob laj laj nyob thiab. Qhov xov xwm no yog tshwm sim nyob rau hnub vas thib 19 lub 4 hlis ntuj xyoo 2020 no. Qhov xov xwm ntawm no yog hais txog ntawm tus qub poj niam thiab tus niam no, niam yau lossis tus poj niam tshiab tau sib cav sib ceg nyob rau hauv Facebook los tau ntau lub hlis lawm. Tus qub poj niam no tus txiv twb muab nrauj tau ob lub xyoos, tiam sis mas nws yeej tsis tau mus yuav txiv thiab nws tsis tau mus muaj cuab muaj yig li. Ho tus txiv no ces nws twb yuav tus poj niam tshiab no los lawm. Ces tus poj niam tshiab thiab tus txiv no kuj muaj txoj kev sib hlub, noj nyob ua ke, thaij duab ua ke, nyob hauv Facebook nyob hauv live ua ke ces nim no tus qub poj niam no thiab tus poj niam tshiab no thiaj muaj kev tsis sib haum xeeb sib ceg li ub li no, kuj tsis paub txog qhov sib ceg ntawd tias yog sib ceg li cas rau li cas li, thiaj ua rau tus qub poj niam no npau taws kawg kiag li, ua uv tsis tau li lawm. Tus qub poj niam no thiaj li tau nqa ib rab kav hlau tuaj mus tom tus qub txiv thiab tus qub txiv no tus poj niam tshiab uas nyuam qhuav yuav tsis ntev ntawd, thiaj li tuaj muab lub tsheb thiab tej qhov rooj qhov rais tua nphij nphij npaj nphaj ua tej yav tsheb tawg ntsoog mog pes nyoos li qhov nej pom ntawm no. Ces lub sij hawm nws tuaj tua ntawd thiaj li muaj ib lub mos txwv yuam kev nplees mus raug tus poj niam tshiab ntawd, raug rau nws sab ko taw ces thiaj li ua rau nws tau mus nkag tsev kho mob. Ho tus qub poj niam ntawm no, nws kuj thaum nws tua nthawv nthav tsuag tsuag tag nrho ntawd tas ces nim no nws kuj rov qab los vaj los tsev lawm xwb. Raws li xov xwm hais tawm thaum uas nws tuaj txog ntua ntawm tej qab tsib taug ib ncig tsev ntawd ces nws lub suab ces yeej the tho xwb. Ces cov neeg nyob ze ntawd ces sawv daws ces yeej nrhiav qab txag qab txees nkaum twb ywm lawm xwb. Sawv daws yeej txaus ntshai kawg nkaus li rau qhov tias pom tuaj ces yeej nqa rawv qhov kav hlau ntawd ces yeej lub suab npau taws ces nej yeej paub na, tsis hais suab poj niam los suab txiv neej ces txawm ib tug poj niam peb yog txiv neej los yog tias lawv nqa kav hlau ces peb ces kawg pliab xwb na. Ces txhua tus ces pliab tag nrho, nrov nthij nthaj tib pliag xwb ces nws tig loo rov qab. Ces thaum nws rov qab mus txog tsev nws yeej tsis khiav na, nws yeej tias npau taws dhau lawm, ua khib nws dhau thiab yog ua mob nws siab dhau lawm nws thiaj tau li ntawd. Ces nws thiaj li tsis khiav tub ceev xwm na, nws cia li mus mauj tua rau tub ceev xwm yom, mauj tua los yog sis tus kheej mus thawj tub ceev xwm kiag. Ces tub ceev xwm kuj tias, o, ib tug neeg phem no nws tau mus ua phem rau lwm tus, tiam sis mas nws tsis khiav. Yog li ntawd peb tsis muab nws rau lub txim, vim rau qhov tias nws mus nws tsoo tej khoom ntawd nws lub txim yog txim tsoo khoom tham lais lwm tus tsoo khoom thiab yuav muab lwm tus txov txoj sia, tiam sis mas nws tsis khiav no ces tub ceev xwm kuj hais tias yog li ces muab nyiaj tuaj txhwv ces tub ceev xwm kuj muab tso rov qab mus lawm, lawv hais tias pab kas tua los yog li cas yom. Peb lus Hmoob ces kuj hais tsis muaj lo lus ntawd thiab, txhwv no xav yom. Peb lo lus Hmoob ces tias nqa nyiaj tuaj txhwv rov qab mus tsev no na. Ces rooj plaub ntawd mam li hais no ces nws kuj tsis raug khi tsis raug khi tsis raug kaw na. Ces hais rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob hais tias nyob rau lub ntiaj teb no muaj ntau yam ntau tsav tshwm sim txhua txhua vib nas this txhua txhua lub caij, tiam sis mas tsis xav kom los tshwm sim rau peb tsev neeg Hmoob. Yog li ntawd, txhua yam peb yuav tau muaj kev kawm thiab. Koj muaj ib tug txiv lawm yuav tau lub siab ntuj ntev, tsis txhob lam muab nrauj tsis txhob lam muab tso li no. Thaum koj muab nrauj muab tso lawm luag mus ua lub neej, luag mus yuav dua tus tshiab, luag muaj txoj kev sib hlub, muaj txoj kev lom zem, luag muab tso rau hauv Facebook, tso rau hauv YouTube, koj pom ces koj ho yuav khib, koj ho yuav mus nrog luag sib cam. Koj mus nrog luag sib cam ntau ces luag hais tias koj tsis zoo nws thiaj muab koj nrauj mus los na, koj tsis muaj cai tuaj hais kuv lawm, kuv yog tus pog tom qab no. Koj tsis txawj hlub nws ne, koj tsis txawj ua zoo koj txhob hais kuv. No ces yus yog tus uas raug kev txom nyem na, yus mus yus tsis tau muaj cuab muaj yig li tus poj niam no na. Nyob kho siab khwb khuav caij ntuj no ntuj nag, tsis lam muaj tus yuav nrog koj pw koj khub. Thaum koj nkees tsis muaj twg yuav ua ib pluag mov li koj dej los koj haus na. Luag nyob muaj khub ces luag muaj tus sib pab. Txog caij sawv tej zaum luag tsis tau sawv, poj niam los yog tus txiv twb mus ua tau zaub tau mov siav log lawm. Txiv mas txiv ntoo tom tej, tej zaum xav hais tias yuav noj xwb twb muaj tus tev los rau lawv noj ne. Ces yus pom luag txoj kev sib hlub sib pab li no ces yus khib ces hais ntau toj ntau ces hais hnyav toj hnyav, hais mob tuaj mob ces thiaj li muaj qhov teeb meem no tshwm sim. Ces thiaj hais rau peb cov Hmoob hais tias nej yeej paub lawm thiab, tshuav ib txhia tsis paub no kuv hais rau cov niag tsis paub xwb, ho nej cov paub mas kuv tsis hais lawm na. Nej cov paub ces nej tseem paub tshaj kuv los es nej yuav tau muab kawm thiab muab mloog tias peb ua neej nyob no tsis hais tus poj niam tus txiv neej, yog koj paub tias koj muab luag nrauj tas koj tseem tshuav qhov khib khib qhov nco nco luag ces txhob nrauj na. Ua tiag sib ua xwb, koj mus yuav tau lwm tus los txoj kev sib cav sib ceg no yeej muaj, tab sis luag tias 10 hnub zoo ib hnub phem xwb, qhov no yog peb nyob ua ke, ua neeg nyob yeej zoo li ntawd na. Txhob yog tias 10 hnub phem ib hnub zoo, yog tias 10 hnub phem ib hnub zoo xwb no ces tej zaum nrauj tas yuav tsis nco lawm thiab. Tab sis cov 10 hnub zoo ib hnub phem no ces txhob nrauj na cov phooj ywg, tsis hais cov poj niam txiv neej, hais rau nej txhua leej txhua tus. Thaum luag mus muaj khub li ntawd, luag muaj txoj kev sib pab li ntawd ces koj pom ces koj khib khib ces tej teeb meem no yuav tshwm sim li ob tug poj niam Thaib thiab tus txiv neej Thaib no, ces yuav ua rau peb muaj kev puam tsuaj thiab muaj kev poob nyiaj poob txiaj. Koj xav hais tias chim npaum ntawd ces koj mus ua koj siab zoo hlo, tab sis mas thaum kawg koj yog tus poob nyiaj thiab tus yuav mag lub txim rau tus txhaum lawm. Thiaj li hais rau peb Hmoob tias kom txhob siv khoom tawv, txhob siv dag siv zog. Koj siv dag siv zog no, koj thaum xub koj twb yog tus yeej, tab sis mas thaum kawg koj mus ua li no ces koj yog tus txhaum na, ces koj mus sau hlo txoj kev txhaum los rau yus xwb. Es peb ua neeg nyob ces hais me li no rau nej xwb. Es nej cov paub los txhob xav li cas thiab, ho nyuam ho muaj cov tsis tau paub no ho coj mus kawm coj mus mloog thiab hais tias ua neeg nyob txhob lam sib nrauj sib tso dog dig. Thaum koj nrauj tag lawm, luag yuav nyiam yuav lwm tus coj los hlub, coj los puag, coj los khawm, coj los pab los luag li cas txhua hnub txhua hmo. Pom tshwm hauv Facebook hauv YouTube koj txhob khib na, mas thiaj tau. Es hais me me li no rau peb tau mloog ua ke xwb. Es qhov twg yog hais tshaj thiab ho hais dhau lawm no los thov nej ho zam rau kuv rau lub sij hawm ntawm no thiab.